totoo talaga yan! Woo! Legit, legit! Ikaw na! Thank you so much! Woo! Woo! Ikaw na, Kuya Waring! Rosmar lang ang malakas! Diwata! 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 New home! Hello! Wow! Bongga, legit na legit, grabe! Ikaw na! Woo! Totoo yan, may bahay ka na, idol! Woo! Grabe. Legit, legit talaga. Iyak na yan! Iyak na yan! Iiyak na yan! Diwata, deserve mo yan, Diwata! Diwata, para sa'yo talaga yan! Diwata! Para sa'yo yan, deserve mo yan! Amen!